Plenty nuk bai ni khe. Plenty ma kha Kila Contractor team ni wngwi number. Guys, आप सभी का स्वागत है एमजे ब्लॉग पर। आज तो जंगल से शुरू करते हैं इस वीडियो को। अभी तो पूरा काट कर खत्म हो गया। जंगली कीड़े ने क्या क्या कर दिया, पूरा खून आ रहा है। Tamo sungkha bo. तो गाइस, आज की खाना तो यहाँ पर जंगल में ही होगी। आज की खाने में क्या क्या है, देखते हैं। ये देखो, चावल और सब्जी। पूरा टिफिन खाली करके खा लिया। और अभी तो खाना वाना खा के थोड़ी देर रेस्ट करके फिर काम पे लगूंगा। डेली डेली सुबह उठकर रबर काट कर रबर काटना, ये तो मेरी डेली का काम ही है। और कितना साल ऐसा रबर काट काट कर गुजारा करना पड़ेगा। इसलिए आप सभी को एक ही रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ सब्सक्राइब करो जल्दी से जल्दी। जिस जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी करो। ऐसे ही और वीडियो और ऐसे ही नया नया कंटेंट लाने की कोशिश करूँगा। Guys, Durga Puja naiyani bangwi rubber rok raima tongjago। दुर्गा पूजा देखने के लिए अभी तो रबर काटना तो बहुत जरूरी हो गया है और बच्चे को भी दिखाना है। Puila Durga Puja ni shopping rok hi bazar o cherep cherep khai tongmai bo. Ano bo twlang di. Ang le, chwng le shopping sapang khaijakmaya je agini kaslwi. Bo bai tei 2 bosor rok naimanai kho. Bo bai ma naijaknai. Loan suwani se rang kwrwi ba. Tei biyang kaslwi kwtal logomo rok na bajanai. Loan nawi kaslwi kwtal no bainai. Ei, ek baisa samung bo chawi. Loan nawi kaslwi kwtal nawi hai bono 2 bosor khe ma sulai phijaknai. एक ही काम बात है गाइस, दुर्गा पूजा की शॉपिंग करने के लिए लोन लेकर शॉपिंग करना पड़ेगा हम लोगों को। Guys, tabuk hwnkhe rubber bwtwi thun thang tongo tei baisa bo. Oro hwnkhe last o thunai. अभी रबर का पानी इकट्ठा करने के लिए जा रही है और पीछे की जो बागान है ना, उसको लास्ट में जमा करेंगे। Tabuk hwnkhe nok sok phailaha, rubber bwtwi rok thung bai galok bai phailaha. Mai chagra nung dipor ni mai. Toma mui rok thung kusu. Ano phuani sible. Guys, tabuk hwnkhe joying maro football khela naini hinwi thang tongo. Weather change khaina. Tini quarter final last match. Tini no. Hwnkhe tini khela bo naithoknai. Tini hwnkhe buini kumui uklok choloi si phano khela naini hinwi ma thangra sinai. A few moments later. Plenty nuk bai ni khe. Plenty ma kha Kila Contractor team ni wngwi number. Bani bwmung kha penalty rwnani bwmung kha Ramjan Methe. 80 wngkha, takhuk borom gwnang Pitra kami ni wngwi bo haino aswk kwbangma bo boni bike no phunugwi boni hiyali no twlang thangkha. Hani naitugwi twi rwphikha, belai sakto defense, Bungra Academy ni wngwi durdanto player haino hai. Bungra ekadosh ni wngwi. Sundor passing, naithok pass khai rwkha, boni logono haini hai tongwi rwkha. Handball manjak. Sok phai nai tongo lama o kho. Khela naiwi tabuk nwng sok phaiwi mwnak tongha. Hingke oro chini para ni gamer rok le. Tasi mwnak bai lang bo. Abo hwnkhe guys, Durga Puja para o kainwi naina sok phaijak. Tei borok kwbangma le achuk nai tongwi jaga sema tongwi ha. Nangya, nangya. Mwtaini trishul rok da rok hwnkhe ochai se ma thepa phu. Ule ochai thepai tongo. Ule tak trishul thepanai. Chondon ni latha si bo bai si ma thepago. Tini jiring khe puja cholinai. Ai khe nwng khwna, mane tini bai puja khainai, khwna mokol phiyoknai. Tini hopung bwlang khe tini oro kiton rok rwlai puja choliwi khwna phungai bo khe mokol phiyoknai, haikhe puja chengsinai ta. Bo hwnkhe nok phai sok laha. Swkango nok phai tongma si biyang. Chwrai twi si mwtai naini hinwi phai khe ba. Borokno loge rok twi ang bo video rok chak kha kisa misa. Norok nuk kha na. Ochai si. Ang le twmani da rok. Boni je trishul rok. Tani kwrwi hinwi tongma. Ochai si ma thepa bo. Ba hala kai lengla. Morning guys, tini khe haini hai samungo no ma phaijalang kha. Tei tei mangjamani ba aji siri bachai. Bo kaisa samung ba. Boro ma phaijago. Tini khe Durga Puja ni first din. Tini 21 tarik October. Fan thamal. Guys, tabuk hwnkhe nok sok phaila ha, bwtwi rok thumba. Abo galok maya kho. अभी अभी घर पर पहुंचा है, काम पूरा खत्म करके, फिर भी है काम। वाह, बहुत थक गया। Leng laha. Bar bo bal thayang mani. Hai. Dehor kaham rogo se bar se rak sajak rogo se ma khe ba. Hai kade ke kher khai rogo se twi ma phai sibo. Fan mwthak rogo le. Guys, tabuk hwnkhe rokoi tongo. Hwnkhe tabuk. Hoi, twmai sabo mo. Sabo ni, nungni nai hachal nok thani hwnkha mo tabuk. Borok bo. Chaslai rwsai ta. Police jam ni khe mela nai ni hephu. Hwnkhe ta ang nok saiching sima tongnai. Hwnkhe dukan. Tini sarwi chana chubai phuru phalnai tongma phalmai de phalmai o ta. Bazar se ma thangnai kho. Khela bo nainai tong, khela nai phirok bo toi phaima chasnai. Bazar ni thopo kwtal rok phaijak mo bahai wngkha. Khanai tuk tongo ma thula ha. Sala di, hingke bazar di kasri rok pai to baijak. Pa, nwng le juta aswk kotor de. Nwng le mari nani kasri le. Nwng le tang tang ma kha ba. Sem rok sara twi kha. Tamo bole. Nini bade ka, labar ba, aituk basa basa raja manya bahi maya ang le ha. Mela thun. Ang hamjagwi tong tini dukan roma bole thubo. Mwchang na hene bole. Kwtal. Pa kwtal. Ule kasulai bole na. Ang choice man. Kunchulai, kunchulai. Pen bai kasulai. Tasu tolang ba kasulai le. Tasu bwsa kung hana bole mo ba. Bwsa mai tong hi. I phaima ko chere bo nai kumo ba. Kung bwsa mana. Ama si ang tik se koto no na ning ja. Bwsa size bwta. M size. M size ni bara ko. O bai thus di ko dol sur thui nai gala ojong de nai gala ala. Ojong nai kya? Ndo ojong le. Ha. Dol am sur thui nai. Mami ano bo nai ko. Ala sur dom ha ha ja ni ko ni sur na. Ma si. Busu sama 750 sa jao na. Ndo ojong le kas ndo. Dole thui nai begel dole kasli kwtal lo. Ang bo pe sut thui ma naigra na. Bhai bo guys kasli rok. Pa. Omtrok se khak ya kho. Tola bo le nola lai khe ma tong kho. Apa chole na. Khuk sima rok ni. Ini video aswk khe palisnai. Jara jara subscribe khe tongkha khaidi. Tei like, share, subscribe joto no khailai jadi. Aswk khe palisnai. Bye.